Odi pawb yn iawn? Iawn. Georgie dwi. Dwi'n dysgu Cymraeg a dwi'n dod o Ddyddnant yn Lloegr yn wreiddiol. Dwi'n dysgu Cymraeg yn y gwaith a dwi'n gwneud y cwrs mynediad. Fe lwyddais i basio arholiad Cymraeg yn mis Mehefin. Mae dysgu Cymraeg yn bwysig i mi achos dwi'n eisiau ysbrydoli i pobl ifanc yn y coleg ac yn Clwb Ffemru Ifanc, nid oes rhaid dod o teulu neu ysgol Cymraeg mwyn defnyddio'r iaith. Dwi'n darlithydd mewn amaethyddiaeth yn Coleg Elliau. Dwi'n joio dysgu ac ar hyn o bryd dwi'n gwneud y cwrs ymarfer dysgu. Dwi'n trio siarad Cymraeg cymaint a phosib i myfyrwyr. Yn Clwb Ffemru Ifanc cymerais rang yng nghystadleuaeth Llyfaru Dysgwyr y Cymru, y Llynedd ac Enillais, a oedd yn foment falch iawn. Adeg balch ar ôl yn Clwb Ffemru Ifanc i mi oedd y llynedd pan gwyneddais yr Eisteddfod trwy gyfrwng y Cymraeg. Diolch yn fawr Clwb Ffemru Ifanc Sir Benfro am yr ynwebiad.